don't see everybody looking for something. Some of them want to find you. Moet je kop een kist Oh, jok, sorry. Anders dat dan moest. Dat is niet. Dat is toch niet meer. Dat is spicy. Oh nee. Yes, my blue. Doen het, Susan! Oh, ik lief jou, Susie. Jy sê nog gister vir ons, jy hou nie van mense wat so out of the house praat en ag dankie my blue. Nou sê jy dankie my blue. Ja, maar net as ek excited is dan bloed mense. Excuse. Ja, nee, is okay hoor. Ik heb die gekocht. Zijn zo excited toch geweest en zij gaan niet voelen. Ja, zo. Installeer. Nou gaan jullie dan mee missen komen. Koeken en alles. Ek is so lief vir mense. Almal. Baie. Oké.